Þarna ertu með prósentureikning, nei, þú ert með vaxtareikning. Og í vaxtareikningi þá þetta svona eins og, hann bara eins og prósentureikningunum. Núna eru við með höfustól sem 870.000. 870.000. Og síðan það sinnum þarna prósenta sem þarna 24% og þá myndum við segja 24 deilt í 100 sem verða síðan 0,24. Ok, síðan það tími og þannig að 39 dagar, þetta á dögum, þá þetta 39 deilt í 360. Og núna ertu bara að rekna vextina, þannig að áðan þurftur ekki að bæta við 12.000 kallinum mastu eða 7.000 kallinum. En núna þarftu að bæta við, af því þú ert ekki með þessa formúlu sem við erum með áðan. Þegar það í daga eða mánuða, þá þarftu að bæta við. En þegar þetta svona og fer í veldi, þá þarftu ekki að bæta við, því að þá fer þessi einn með inn. Þannig að svona gerur þetta. Og hérna, já, þá ferðu út eitthvað hérna og síðan bætur það við, plúsar það við þetta. Eða þú átt að, já, hvað hann þarf að borga mikið, þá þarftu að þessa vexti sem ferð út, plús þetta.